alaikum, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم غادي نشوفوا le deuxième chapitre من le cours de l'économie générale et statistique. Le deuxième chapitre اللي هي l'activité économique. Alors, هاد le deuxième chapitre غادي نقسموها لدو parties. Donc باش ما يجيش الفيديو طويل. Donc وغادي نبداو بلا définition ديال les besoins. Un besoin est un sentiment de manque et de désir éprouvé par les individus et qu'on l'on cherche à satisfaire. Alors un besoin وضن كنظن شفنا في البرومي شابيتر هو واحد الاحتياج. alors هذا الاحتياج عند من كيكون عند لي بيرسون l'être humain en général. donc يعني كيكون عنده واحد ان besoin يعني عنده واحد ان مونك يعني واحد النقص. donc هذاك لو besoin كيعطينا ان مونك يعني نقص ديال شي حاجه. alors شنو كيديروا هنايا c'est-à-dire on cherche à satisfaire هذاك لو besoin. donc هذه la définition ديال le besoin. maintenant on va voir les caractéristiques. Les caractéristiques des besoins sont, les besoins sont illimités. Donc on sait très bien que les besoins de l'être humain ou de l'insan en général sont illimités, يعني غير محدودين. C'est-à-dire que chaque jour نقدروا نسمعوا des besoins جداد. يعني donc toujours on va entendre بأنهم كاينين des besoins جداد. Donc هذوك les besoins ديال l'être humain sont illimités. Alors deuxième caractéristique, les besoins peuvent être satisfaits. D'accord? Alors donc يعني مثلا هاد les besoins هادو نقدروا أننا زعما نرضيو هذاك l'être humain. يعني donc avec la production etc. donc et aussi avec les biens on peut faire هذيك la satisfaction l'être humain يعني هذوك les besoins ديالو. Les besoins sont variables dans le temps et dans l'espace. alors الحاجات ديال الانسان كتغير مع الوقت والمكان. d'accord? alors donc يعني ان l'espace ou le temps donc يعني toujours هذوك les besoins pardon sont variables يعني ديما متغيرين. et ça c'est normal كانه مثلا في واحد مثلا هذا العام هذا ماشي بحال مثلا العام اللي كان قبل. donc مثلا les besoins ديال 2022 ماشي هما les besoins ديال 2023 etc. donc يعني بان هذوك les besoins sont variables مع الوقت ومع l'espace. donc مثلا نقدروا مثلا نلقاو ان الحاجيات ديال القرى ماشي هي الحاجيات ديال المدن. donc ça c'est normal. donc يعني كنلقاو les besoins sont variables في le temps et l'espace. maintenant on passe la classification. Selon l'américain Abraham Maslow, les besoins peuvent être classés selon une forme pyramidale hiérarchique. alors la pyramide de Maslow donc خاصها تبقى لكم في العقل دائما. يعني انكم غادي نبداو بهاد لا بيراميد هادي وخاصها ديما تبقى في البال ديالكم لانه ما يمكنش انكم غادي تكونوا كتقراو ليكونومي اي vous ne connaissez pas هذيك لا بيراميد دو ماسلو. دونك هاد لا بيراميد دو ماسلو ملي كتكون كتقراو ليكونومي كتولي واحد اون بيراميد اللي هي فريمون كتولي مشهوره بزاف. alors une fois انكم vous entendez la pyramide de Maslow هما les 5 besoins bien sûr اللي غادي نشوفوهم دابا. دونك يعني هاد لا بيراميد دو ماسلو حاولوا انها تخليوها ديما في الدماغ ديالكم بويسكو انكم كتقراو ليكونومي دونك خاصها تبقى معكم ديما في البال. داكوغ؟ الوغ غادي نشوفوا هاد لا بيراميد دو ماسلو. هاد لا بيراميد دو ماسلو كي قلت لكم عندها 5 besoins. premier besoin physiologique, faim, soif, survie, sexualité, repos, habitat. alors donc ان هذا لو besoin physiologique واحد لو besoin اللي كيكون عادي عند اي انسان كيكون عنده هذا لو besoin هذا انه ينعس يفيق يجيه الجوع مثلا كيبغي مثلا كيجي العطش etc. يعني دونك ان مثلا هذا الشيء هذا اللي كيكون فيزيولوجيك يعني عند اي انسان عنده هذا لي besoin physiologique. دونك هذا هو من parmi فداك لا بيراميد كلها كنلقاو لو besoin physiologique. Deuxième besoin de sécurité, se sentir en sécurité, faire confiance. alors donc de besoin de sécurité هو داك الحاجه للامان يعني انه يلقى الامن. دونك انه يكون مثلا يكون عنده واحد اون ميزون فين يسكن يكون عنده مثلا واحد اون سيكوريتي مثلا في الدار كاين زعما ما كيتكونش انا واخا ساكن في الدار دونك يعني كيكون لا سيكوريتي مثلا لا قدر الله وقعت شي حاجه مثلا كيلقى مثلا البوليس etc. دونك يعني كانه كيكون هذاك لو دوزيام besoin اللي كيشوفوا انه très important c'est la sécurité. troisième besoin d'appartenance, être aimé, écouté, compris, estime des autres, faire partie d'un groupe, avoir un statut. besoin d'appartenance هو داك الحاجه الانتماء انه مثلا يكون الناس كيبغيوه يكون مثلا كيسمعوا له كيفهموه مثلا كيكون مثلا داير بواحد يعني بلي زامي ديالو بلا فامي etc. دونك يعني كانه كيكون واحد besoin d'appartenance يعني انه كيكون هذاك لا بيرسون كينتمي العائله etc. يعني كتكون واحد ونقدر نقول لكم شي حاجه اللي عندها اون غولاسيون افيك لا سوسيتي سوسيال. d'accord? alors quatrième besoin d'estime.
sentiment d'être utile et d'avoir de la valeur, conserver son identité. Alors qu'on parle de besoin d'estime, كنقدروا شي حاجه اللي زعما كنديروا له التقدير. C'est-à-dire que داك لا بيرسون كنديروا له التقدير. C'est-à-dire كنا كنعطيو واحد اون فالور، كيكون عنده واحد التعريف، يعني كيكون مثلا معروف. دونك سي سا لو besoin d'estime، يعني انه كيكون واحد التقدير. ومن اهمها هي c'est-à-dire on donne la valeur لداك لا بيرسون، كنعطيو واحد التعريف ديالو etc. Donc c'est ça le besoin d'estime. Cinquième besoin et le dernier besoin, c'est besoin de s'accomplir, développer ses connaissances, ses valeurs. Besoin, ou là, le dernier besoin, c'est-à-dire besoin de s'accomplir, c'est-à-dire qu'أنه هو كيكمل شي حوايج. مثلا les connaissances ديالو، les valeurs ديالو، يعني شي حاجة اللي هي عندها خاصة به، يعني سواء أنها في قراية، سواء في خدمة، سواء في أي حاجة. دونك يعني اللي كتكون أنه كيدير هذاك الإنجاز أو كيكمل واحد الحاجة. دونك هادو هما هذا هو la pyramide de Maslow, les 5 besoins. Donc on a besoin physiologique, besoin de sécurité, besoin d'appartenance, besoin d'estime et besoin de s'accomplir. Alors الحديث اللي خاصة تبقى في بالكم أنه il faut très très bien كأنكم تعقلوا على هاد la pyramide de Maslow. Alors une fois vous entendez avec la pyramide de Maslow, vous connaissez شكون هي la pyramide de Maslow, Abraham Maslow. Alors maintenant on passe les biens. شفنا les besoins, les biens. Alors, on voit la définition. Un bien est tout moyen qui permet de satisfaire un besoin humain. Les biens, il y a أي حاجة اللي غادي تقدر دير لنا la satisfaction ديال l'être humain. أي حاجة، يعني أي حاجة طاح لكم في بالكم اللي غادي تقدر أنها تكمل هذاك le besoin أو دير la satisfaction le besoin ديال l'être humain. La classification، دونك غادي كي كتشوفوا أنهم كل جوج عطيتهم واحد une couleur باش أنكم تبقاو تعقلوا عليهم مزيان. Alors, on a un bien non économique. C'est un bien libre, non produit, en n'ayant pas exigé un effort pour sa production. Exemple, l'air que nous respirons. Alors, هذا bien non économique يعني ما عندوش علاقة بالاقتصاد. عادي الهواء الأكسجين. Alors, l'oxygène هذا ما فيه لا فلوس، ما فيه لا production، ما فيه حتى شي حاجة. Mais c'est un besoin pour l'homme. Alors, donc, il ما كاينش l'oxygène، راه ما كاين والو. Donc, mais pour l'homme ou l'être humain, c'est un besoin. Mais qui est un bien non économique. Un bien économique résulte de l'activité économique. Il est le fruit du travail humain. Exemple, un ordinateur, un vêtement sont des biens économiques. Alors, un bien économique, c'est-à-dire qu'ils ont dit, la définition que le fruit du travail humain, c'est la production. Tout simplement. يعني la production qui confie à flux. Alors avec le personnel اللي كيكون خدام راه كيتخلص، لونتربريز حتى هي راه كتخلص كتدخل لك واحد الربح ايتترا. دونك هنايا كيكون ان بيان ايكونوميك شي حاجه فيها لا برودكسيون. عندنا ان اورديناتور، ان فيتمون، لو فيتمون، كوا دوطر. دونك يعني اي حاجه اللي فيها لا برودكسيون فيها الفلوس راه سي ان بيان ايكونوميك. D'accord. Alors, bien non économique, mais qui compte فيها الفلوس راه باينه. Et bien économique كيكون داخله فيها لا برودكسيون ولا شي حاجه اللي عندها علاقه فيها الفلوس. دونك يعني اون باي باش نديرو هذيك، باش نديرو لا ساتيسفاكسيون ديال لو بوزوان ديالنا راه اون باي في ان بيان économique. Les biens matériels sont ceux qu'on peut toucher, conserver, stocker et consommer. Par exemple, produits alimentaires, machines, meubles, automobiles. هاد les biens matériels tout simplement on peut toucher. يعني اننا كنقدروا مثلا نلمسوهم وكنقدروا اننا نستوكيوهم ونستهلكوهم. بحال مثلا لي برودوي اليمونتير. دونك يعني ملي كتشري واحد دانون، كتشري مثلا شي ماكله راه كتقيسها. دونك مثلا التفاحه راه كتقيسها، دونك كتاكلها راه كتكونسوميها وتقدر انك تستوكيها، يعني تخبعها مثلا. دونك يعني هاد لي بيان ماتيريال اون بو توشي. مثلا لي ماشين، لا ماشين لافي، دونك حتى هي راه كنستعملوها وبيان سور اننا راه كنستوكيوها، يعني راه ما كتسالاش ديك الساعه. Les biens immatériels, hein, qui n'ont pas du support tangible, ce sont des biens non stockables, consommés au moment de leur production. Il s'agit généralement de prestations de services. Exemple, consultation médicale, enseignement, coiffure, transport, réparation. Alors donc les biens immatériels, tout simplement, ce sont des prestations de services. ما كنتوشيوهاش. كتمشي مثلا للتران كتقطع واحد الورقه، سي ان سيرفيس. كتمشي لواحد لاجونس مثلا شي حاجه عندها علاقه بالتليفون، دونك سي ان سيرفيس. كتمشي للطبيب، سي ان سيرفيس. دي كونسلطاسيون ميديكال، سي ان سيرفيس. كتمشي مثلا لونسينيومون، سي ان سيرفيس. دونك اون بو با توشي، مي راه سي ان بيان. دونك راه اون كونسيدير كو سي ان بيان، مي سي ان بيان immatériel. On peut pas toucher. Un bien matériel, on touche, on conserve, on consomme,
Mais le bien immatériel, on ne touche pas. Donc, on ne conserve pas et on ne stocke pas. Donc, c'est ça la différence entre bien matériel et bien immatériel. Les biens marchands fournis par une entreprise en vue de réaliser un profit. Donc, les biens marchands, c'est normal que les biens le marché. D'accord. Alors les biens marchands donc نشتو les produits واحد l'entreprise X كتشد هذوك les produits ديالها وكتبيعهم في le marché pour réaliser un profit, pour réaliser واحد الربح, une rentabilité. Les biens non marchands fournis à titre gratuit ou quasi gratuit par les administrations publiques et privées, autoconsommation, etc. Alors les biens non marchands, c'est-à-dire que هذاك l'être humain ما كيخلص والو. ملي كتمشي لواحد لادمينستراسيون بوبليك ولا شي حاجه دونك انك كتاخذ واحد كيديروا لك واحد لو سيرفيس، مي هذيك لو سيرفيس كتكون غراتوي، يعني ما كتخلص حتى شي حاجه. مثلا كتمشي للمقاطعه كتبغي عقد الازدياد دونك كيعطيوك هذاك عقد الازدياد ديالك بلا ما كتخلص حتى شي حاجه، سي ان سيرفيس اللي كتكون غراتوي ايتترا. دونك يعني ملي كنقولوا لي بيان نو مارشون انه ما كتحطش، يعني ان داك ليتر هيومان ولا نتوما مثلا ما كتخلصوا والو، سي ان سيرفيس اللي كتكون غراتوي. فوالا. On a aussi les biens durables. En ceux dont l'utilisation peut être répétée et prolongée dans le temps, on les appelle aussi biens d'équipement. Exemple voiture, réfrigérateur, meubles, appareils électroménagers, machines. Alors qu'on parle des biens durables, c'est-à-dire que le produit اللي كيبقى لنا واحد المدة طويلة. ماشي مثلا شهر كيبقى عام عامين ايتترا. دونك يعني كيكون دورابل، يعني كتكون المدة ديال داك لو برودوي كتكون طويلة في الاستعمال. راه ملي كنهضروا مثلا على واحد ان ريفريجيراتور دونك راه كيبقى معنا بزاف 5 سنين 6 سنين حتى ل 10 سنين. اون ماشين اوسي دونك حتى هي كطول. دونك سي سا لي بيان دورابل. Les biens non durables ne peuvent être utilisés qu'une fois. Il s'agit des produits qui disparaissent dès le premier usage. Biens alimentaires, électricité, matières premières. Donc les biens non durables, c'est le contraire des biens durables. Alors que les biens non durables, ما كيطولوش بزاف. يقدروا مثلا يستعملوا مي كتكون عندهم واحد المده قصيره على لي بيان دورابل. دونك يعني كتكون بحال مثلا واحد اون سيمين ولا ان موا ايتترا. دونك يعني كانهم ما كيطولوش بزاف، يعني دونك الا عداو كتكون واحد ان موا. دونك باش كيبقاو باش كتسمى لي بيان نون دورابل. Les biens de production sont les biens durables qui servent à produire d'autres biens et ne participent donc qu'indirectement à la satisfaction des besoins. Ce sont des biens indirects, appelés parfois aussi biens d'investissement, parce qu'ils constituent le capital productif. Exemple, machines, bâtiments et équipements industriels, investissements publicitaires. Alors les biens de production, c'est-à-dire ce sont les qui ساهموا باش كيديروا لنا ديك la production. Soit les machines, donc هذوك les machines اللي كنقدروا نلقاو. Alors عندنا aussi واحد bâtiments, les équipements industriels, donc il y a les bâtiments qui l'entreprise, et les investissements publicitaires, donc les qui باش نديروا la publicité لداك le produit منين كنديروا له la production. Donc هاد les biens de production كيكونوا كيعاونوا بزاف هادوك la production باش انها تخرج لبرا. On a les biens de consommation, sont tous les biens qui ne sont pas des biens de production et sont de deux sortes. Les biens de consommation intermédiaire sont les biens non durables, utilisés dans un processus de production et ne satisfont qu'indirectement les besoins. Ce sont des biens indirects. Exemple, matières premières, énergie, consultation d'un avocat d'affaires. Alors qu'on parle de les biens de consommation intermédiaire, il y a qui la définition non durable, يعني ما كيطولوش بزاف. مثلا les matières premières que l'entreprise شرات هذوك les matières premières مثلا اليوم راه غادي دير لهم la consommation. شنو هي la consommation اللي غادي دير لهم؟ c'est la production. دونك مثلا الا كانت اوسي واحد لينيرجي دونك عندها راه غادي دير لها la consommation. مي هذه la consommation intermédiaire يعني كتكون واحد الوسيط. Voilà. Et هي كتكون aussi non durable, يعني ما كتطولش بزاف. Les biens de consommation finale sont des biens, les biens durables ou non, qui satisfont directement les besoins et les désirs. On les appelle aussi biens finaux et n'entrent dans aucun processus de production. Ce sont des biens directs. Produits d'alimentation, habits, électroménagers, soins dentaires, etc. Donc يعني les biens de la consommation finale انهم كيكونوا ce sont des biens durables, انهم كيطولوا. Voilà. Donc ملي كيكون واحد البرودوي d'alimentation, les habits électroménagers. Donc on sait très bien que l'électroménager انهم كيكونوا durables, يعني كيطولوا بزاف la consommation ديالهم. soins dentaires انك ملي كتمشي مثلا عند دونتيست كيدير لك واحد ان سوان، دونك هذاك لو سوان كيبقى durable ماشي كيتسالى مثلا اليوم ولا غدا، دونك راه كيبقى لك هذاك لو سوان كيبقى ديما عندك. Voilà, donc هذه هي la consommation intermédiaire et la consommation finale.
دونك يعني لا كونسوماسيون فينال اللي هي كتكون دورابل، انك كتكون لا كونسوماسيون ديالها انك واخا كتبدا تستهلك فيها مي كتكون دورابل، يعني كتكون المده ديالها طويله بزاف. الوغ ملي كنهضروا على لي بيان دو كونسوماسيون انترميديير دونك كتكون انديريكت، اي لي بيان دو كونسوماسيون فينال كتكون ديريكت. داكوغ دونك يعني هذه هي لا ديفيرونس اونتر يعني كتكون عندنا ديريكت اي انديريكت. مانتنون اون باس لا ريلاسيون اونتر besoin et bien. La satisfaction d'un besoin nécessite la consommation d'un bien. Donc, la consommation est une première relation à notre besoin et bien. Donc, la relation avec le besoin et le bien, c'est la consommation d'un bien. Donc, il y a la consommation et il y a des علاقة ما بين le besoin et le bien. Donc, يعني l'être humain يحتاج واحد الحاجة كنعطيوها le bien. Donc, هنا شنو كيدير la consommation. Donc c'est ça la relation entre besoin et bien. Donc أول relation c'est la consommation ديال هذاك le bien. Aussi, pour consommer un bien ou un service qui existe en quantité limitée, l'on doit le produire. Donc on considère que la production est une deuxième relation entre besoin et bien. Donc la deuxième relation entre le besoin et bien c'est la production. L'être humain يحتاج أو عنده واحد un besoin. مثلا بغا مثلا هذاك لاتر هيومان مثلا محتاج للتليفون، دونك هذاك لو تليفون سي ان بيان، مي شنو غادي يدير لونتربريز غادي دير لا برودكسيون ديال هذاك لو تليفون باش انه يدير لا ساتيسفاكسيون لو بوزوان ديال لاتر هيومان. داكوغ دونك سي سا. دونك اون ا دو ريلاسيون entre besoin et bien, c'est la consommation et la production. D'accord? Alors donc j'espère que nous le fait tout. Si vous avez des questions, donc vous pouvez me contacter sur mon compte Instagram ou là le commentaire et on se rencontre inchallah la deuxième partie.